Церебралон параличӕй рынчын чи у, ахӕм сывӕллӕттӕ Цӕгат Ирыстоны 3000-ӕй фылдӕр сты. Цӕмӕй царды ныфсджындӕр къахдзӕфтӕ кӕной, уый тыххӕй сын ӕрвылаз аразынц алыхуызон уавӕртӕ. Скъолаты, рӕвдауӕндӕтты дзӕбӕхгӕнӕн центрты кусынц, сӕ реабилитацийӕн ахъаз чи уыдзӕн, ахӕм ног методикӕтыл. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта иу ахӕм центрмӕ, федта сывӕллӕттимӕ дзы куыд ӕмӕ цы методикӕтӕй спайда кӕнынц, уыдон. Тимурыл 18 азы цӕуы. Кӕд йе нӕниздзинад хъыгдард ӕрцыд, уӕддӕр йӕ къухтӕ не руагъта. Разынд стыр ныфсы хицау. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ миддунейы хъӕздыгдзинад райдыдта аивады алы хуызтӕ ӕргом кӕнын. Райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Фӕнды йӕ журналист ӕмӕ фыссӕг суӕвын. Йӕ царды сӕйрагдӕр бӕллицмӕ фыццаг къахдзӕф ӕрӕджы скодта. Йе мдзӕвгӕтӕ йын ныммыхуыр кодтой газеты. Ацы Ирмӕ кӕй ӕрбахауди, ӕви тынг баххуыс ис, баххуыс ын кодтой. Бузныг сын зӕгъын. Нӕуи йӕм ницы кӕсын хъӕуы, рынчын лӕппу, куыд ӕй уынут, афтӕмӕй къахӕй дӕр цуды. Саргъ хӕст у, фӕлӕ къухтӕ змӕлынц, къахӕй цуды. Ххуыс кӕнын ын ницы хъӕуы. Просто афтӕ мӕнӕ Иры чидӕриддӕр кусы сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг ын баххуыс кодтой, бузныг сын зӕгъын. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты реабилитацион центры директор Чеджемты Нонна куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ специалисттӕ ӕппӕты фыццаг архайынц сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын. Семӕ кусынц афтӕ, цӕмӕй сӕхимӕ искӕмӕй цауддӕр ма кӕсой. Уымӕн та ӕппӕты фыццаг хъӕуынц хорз методикӕтӕ. Помимо медицинской Медицинон ӕххуысӕй, ома физикон реабилитацийӕ уӕлдай ма махмӕ кусынц психологтӕ, логопедтӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Архайӕм алы сывӕллоны ӕнӕниздзинадыл. Реабилитацион центры методикӕтӕй ӕппӕты ахадгӕдӕр ӕмӕ пайдадӕртӕй иу у иппотерапия. Сывӕллӕтты дзы ахуыр кӕнынц бӕхыл бадын. Ахӕм хуызы сын сӕ низ дзӕбӕх кӕнынц. Семӕ кусы иппотерапевт кӕнӕ ацы методикӕ иттӕг хорз чи зоны, ахӕм инструктор. Уӕдӕ бӕхтӕ дӕр хуымӕтӕг не сты. Сӕрмагондӕй сӕ ахуыр кодтой сывӕллӕтты церебралон параличӕй рынчынтимӕ хи куыд дарын хъӕуы, ууыл. Ис дзы ахӕм бӕхтӕ, ӕмӕ иу ӕмӕ дыууӕ адӕймагӕн нӕ баххуыс кодтой, баххуыс сын сты сӕ къӕхтыл слӕууынӕн. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕн иппотерапийы специалисттӕй уӕлдай ӕххуыс кӕнынц психологтӕ дӕр. Тимуры зӕрдӕмӕ дӕр ацы методикӕ тынг цӕуы. Центры специалисттӕн ӕмбарын кӕны, методикӕйӕ куыд раст пайда кӕнын хъӕуы, уый. Хорз, значит, сывӕллӕттӕ куы рбасайынц, уӕд ил сӕхион хорз халтын часовой нӕ бӕхтыл куы сбадынц, уӕд ил чингӕнгӕ расу-басу кӕнынц бӕхтыл худгӕйӕ, хъазгӕйӕ. Бӕхтӕ дӕр сӕхи хорз дарынц. Бӕхтыл чи хӕссы, уыдонӕй дӕр бирӕ стӕр зависит кӕны сте, иттӕн страховщиктӕ дӕр, уыдон дӕр. Цӕлӕдӕм ахуыр сты, тӕрсгӕ ницӕмӕй нӕ кӕнынц сабыргай. Фал райсом кусгӕ кӕнынц ил. Цӕмӕй сывӕллӕтты бын сабыргай уой. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ нӕ республикӕйы 3000-ӕй фылдӕр сты. Уыдонӕй алкӕй дӕр хъӕуы ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Нӕ республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады бӕрны цы куыстуат ис, уым ӕмбарын кӕнынц, ахӕм ӕххуыс райсын алкӕй бон дӕр у. Организована работа в соответствии с федеральными законами о защите Сывӕллӕтты прав барты хъахъхъӕнӕг интересов закъоны детей домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ куыст рацарӕзтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ реабилитацион ӕххуыс махӕй тагъддӕр ӕмӕ хӕрзхъӕддӕр Цӕгат Кавказы никуы исынц. Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты нымӕц фылдӕр кӕны, хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕлдай ӕхсызгон у, фӕстаг рӕстӕг сӕм уӕлдай хъусдард кӕй цӕуы, уый. Сывӕллӕттӕн стыр ӕххуыс ӕмӕ пайда сты, специалисттӕ та зӕрдӕ дарынц, реабилитацион мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕтты царды зындзинӕдтыл уӕндондӕр къахдзӕфтӕ кӕй кӕндзысты ӕмӕ фӕразондӕр кӕй уыдзысты, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.